Nantsa ke inkathazo madoda. Ndinigqibele saniyakha. Uvela phi? Hayi, sigqibile madoda. Eyi, ndiphumile majita. Heyi, nam ngokwam. Mna ndisafuna ukubuyisa imali yam le ityiweyo. Nitheni amadoda, nilibona ixesha uba ngu-1:30 ekuseni, thina siyaphangela kaloku ngale ntsasa, sisivertsman. Yiyona nyhani kayithethayo ke leyo. Heyi, ndithe ndisafuna ukudlala. Nam ngokwam safuna imali yethu ibuyile. Imani, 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 ndinecebo. Kanjani xa sinokubuya ngokuhlwa ngomso? E-e, sibuya lapha? Ewe, mhlawumbi baza kufumana itshansi yokubuyisa imali yabo. Zenikhe ningezi nje. Hayi, sakuba lapha nakanjani. Bangabani zanga? Zawunifuna de ndinifumane. Ndikodekeni majita. Kwakufuneka babe lapha nakanjani. Yeza kum le ntwanazana intle kunene isithi kum, bradaki wam, ndiyakuthi. Emanene, nithi nikhe nambona unogade simbekelwe phaa kulaa mnyango? Yho, nobuso bekrukhu. Yho, ungayithethi loo nto. Mna uthanda ujonga, ndisuke ndiqhaqhazele ndonke. Igama lakhe liqhelekile. Ubhethule. Ndandilivaphi bethu? Oh, ndiyakhumbula. Into enokubulala phakathi. Ukubulala? Shini, ndatsho ndakhumbula nam. Kungathi usanduphuma ejele. Eh? Ebenzeni? Yintoni enye ngaphandle kokubulala, mhlobo wam? Oh, nkosi yam. He madoda, sisirhalamnqa laa mntu. Into endigqibayo ke mna yinto yoba abekwe phaa kulaa mnyango. Nantsi into engaqondakaliyo apha kum. Besinganawuthatha enye into, mama, makasiyekeni le singancokola ngale nto ngoku. Madoda, mna ke ndifuna uzibonela ngokwam. Esasigwinta. Hayi mani, sanundishiya, ndifuna ungena ndodwa pha. Kuba lilo elabulala ngalo. Asukuthetha ngaloo nto, asukuthetha njalo. Yhu, nina manene. Hayi suka, akandothusi mna. Andazi nina noyika ntoni. Uyazi uba nam akandothusi. Ninganinika yena nanini na. Namqhekeza amazinyo la. Ndihamba ndingoyiki laa mntu. Akamkhulwanga noba mkhulu. Eyi, hayi kodwa mna ngokwam madoda, hayi. Kodwa into endingayiqondiyo ngala mfo, ningaze nindiyeke emnyameni naye. Uligwala kanene velaphi. Woyika nesithunzi esakhe. Bona nje nani niyamoyika. Nonqena utsho nje apha phambi kwam kuba ndilibhinqa. Ayikho ke leyo Joyce. Ndindlela manene. Nam manene. Kodwa ningalibali ngegame ngokuhlwa nje. Uzokwazi usinceda sibuyise imali yethu kuvelaphi. Uthona nginyanzeleki lena? Ewe. Hayi ke kulungile, sasesibonana kulaa ndawo siqhele udibana kuyo. Awu, nina nala makhasi enu. Manene, umsebenzi usilindile. Never! No, ungazendenze loo nto. Hey. Ndokuze pha phantsi. Hayi ke nkosi. Andifune. Tyhini. Joyce, ndicela usifumanele ikapintari ilungise laa mnyango kungekatshixeleki mntu phaa ngaphakathi. Kulungile mhlekazi. Ungazixakekisi kanti wena Joyce. Uchwepheshe wokulungisa iminyango enguye nje lowo. Uyakwazi? Tshinewe mhlekazi. Kaloku ndim lo wayelungisa iminyango phaa eMerabi ngo-62 63. Amboyibona ngoku loo minyango isengumtsetsena namhlanje sithetha nje. Hayi ke, kulungile xa ukwazi, bradakhe. Khawuzame. Nantsi enye into. Hayi ke, zonke ngemingxuma yazo. Yho, indlela endidinwe ngayo namhlanje. Uxolo Velaphi, umnumzana Roberts uthanda ukumele apha ndimnike ezi pasile. Awu, ezinye kwakhona? Ewe, zingxamisekile. Uthe kububrada kusaxakeke nangoku lela xanga? Ewe, kusaxakekile Velaphi. Yinto le nto indihlela yamadoda. Ndinyuswa ndisehlisa. Into endisendiyenziwayo namhlanje andiyiqondi kakuhle. Ndabe ndinyuka ndisihla zezi pasile nale. Ayipheli le mini lena. Hayi ke, kufanele zihanjisiwe. Oh, enye into Velaphi, kufanele uye epost office uyolanda ezinye iipasile yaye kuzawuvalwa. Khawulezisa. Oh, bawo, yintoni le nto indithelayo namhlanje? Bethuli. Bethuli. Molo Velaphi. Molo ke. Yintoni kanye le nto iqhubeka kulo mzi madoda? Yho. Ya Mr Fixit, ulungisile. Ufana nomtsha ngoku. Ufanele kakade. Uthatha ixesha elide ngokungathi kwenziwa umtsha, jonga sekubetha no-5 ngoku. Yo, yo. Ngokusixelela xa uzawuba ngumxhwele emini yonke. Ndidiniwe mna kusolo ndinyuka ndisihla nezidilivari zakho. Nitheni na nina? Kaloku icarpentry le yi-art, ithatha ubuchule nexesha. Hayi ke manene, sawubonana ngomso. Ndimkile. Hamba art. Velaphi, ungalibali igame yethu ngokuhlwa namhlanje. Hayi, kulungile torho. Make ndithi gqada ngasese. Nombi kanti injiva yamapha. Good night, Nombi. Good night. Ndifuna ukuqonda ukuba yonke into isame ngendlela na. Hayi, ungakhathazeki, yonke into irayithi. Ndifuna ukuqiniseka into yoba iifestile neminyango zitshixiwe. Oh, enkosi. So, bonana ngomso. Good night. Ndicinga njalo nam. Masihambeni komfuna. Masiqale eshukushuku. Ingathi kukho umntu apha eofisini. Isithuthi sakhe velaphi senza ntoni apha evunyelwa ukuhamba naso? Bawu, ingakuba usaphulile kwakhona. Ah, kodwa asikhangeleki njani. Nicinga usasebenza? Lo mnyango akumelanga ukutshixiwe ngeli xesha. Kufanele uba utshixiwe. Kuqhubeka ntoni apha? Masingeneni siyokuhlola. Oh, yimani. Yintoni? Kwenzeke ntoni? Inokuba ngubhethule, ndiyabona ukuba umbambile uvelaphi. Uthi khawulezani majita, mhlawumbi uvelaphi usengozini. Ingxowa yakhe. Nobuse lapho. Uvela noba senkathazweni. Ye madoda, nilibonile ibhosha beliphethe laa ndoda. Kodwa kuvelaphi indoda ngokwakhe. Uzazirhoqela thina masigodukeni. Ungathini uyithetha into enjalo? Usunceda umhlobo wethu mfondini. Senkathazweni. Uvelaphi? Madoda. NguJoyce. Ngabe wenza ntoni apha nge-7:15? Ingaba mhlawumbi ubuqhekezwa ke? Mhlawumbi. Sizawuthini? Mnumzana Hlubi. Brataki. Mnumzana Hlubi. Brataki. Kunjani? Hayi. Akho nto, inkosi. Besibuza nje ukuba uvelaphi awukamboni sitsho ngokuhlwa nje. Bendikhe ndambona emini. Kodwa hayi ngokuhlwa nje. Kuhle. Hayi kuhle. Hayi ke. Khona ntini? Khona ntini manene? Nina ndiyafana nje nesiteke. Nothi sayintoni akho nto ingozi. Mnumzana Hlubi. Velaphi? Mnumzana Hlubi. Velaphi? Ye mnumzana Hlubi, uthetha usasebenza ngeli xesha? Hayi wena, bekho nje into encinci bendisayilungisa. Uthetha uba nawe busamncedisa ke sisi? Hayi ke, kulungile ngamncedisa kuba kutshone nelanga ngoku. Hayi ke, khona ntini manene? Mathongo amnandi mhlekazi. Nakuwe sisi. Nihambe kakuhle manene. Mtsha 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 nyanisile ngoku. Hey, njengalo wayizolo. Kaloku i-carpentry art. Velaphi soyilungele i-lunch. Ebe brother. Nam mandehle nani. Ewethu kutheni? Wabuntlonarha? Kaloku laa mfo wena Akho nto wena Joyce. Joyce, ndiza kuya ngentsimbi yesithathu. Kulungile mhlekazi. Hayi mani kaloku ningandenzi njalo mani. Lithini ibholo kaloku? Hayi ke, gents, sobonana emva kwelantshi ne? Kulungile Joyce. Uyabona ke sasithixo sasetoilet namhlanje ndisilungise no. Oh, Molo Bethule. Molo Velaphi. Molo bradaki. Ndandifumana. Utheni ungafikanga apha phezulu? Uthethe ngoba ndinantsike ukuba ndiye ndazama ukuba ndi Jonga napha. Iziphathe nditshomi zawo. Ubuso njengelapha. Hayi mhlekazi. Isidlala bengekho nento le. Wena udlala phandle. Phandle. Ke kunganjani uba ke siyotya ilantshi kunye ke? Ilantshi? Hayi, hayi, ndiyavuya, ndiyabulela manene, ndingavuya kakhulu. Nkosi.